Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi ke channel saya Apoteker Dias. Kali ini kita akan membahas salah satu obat sirup batuk kering, yaitu Sanadril DMP. Seperti apa pembahasannya? Check it out. Ya, jadi Sanadril DMP sirup ini mengandung zat aktif dexmetorphan HBr atau DMP, kemudian difenhidramin HCl, amonium klorida, natrium sitrat, dan juga mentol. Obat ini digunakan untuk mengatasi batuk tidak berdahak yang disebabkan karena alergi atau batuk kering ya. Untuk dosis dan cara pemakaiannya, untuk dewasa diminum 3 kali sehari 2 sendok takar atau 10 ml. Sedangkan untuk anak-anak 6-12 tahun 3 kali sehari 1 sendok takar atau 5 ml. Obat ini dapat dikonsumsi